Chai, my country people, which kind matter be this wey I wake up dey hear this morning? It's not a small something o. Yo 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 don finally experience gbas gbos as per tragedy wey e don lose im first male child called Kambili Chukwu. My country people, it's not a small something o. Even me, as I hear the matter, e dey pain me, and all hands, all fingers dey point at one person, which is Enugu Akpapu, Enugu Akpagari, Enugu bag of beans, Enugu bag of fufu, Julius thing. What is your problem sef? As the matter dey pain everybody, netizens and online in-laws don go bomb Julius thing page because we don dey say na you cause this one. This is the effect of polygamy. What is even going on, my country people? What is going on? What is all this? Kambili Chukwu, a boy with a bright future, finally just slump, just die like that. Wetin dey sup sef, my country people? No be say the boy sick, no be say anything happen. Before they even carry the boy enter hospital, the boy don give up the ghost. Hell, my country people, how Queen May go feel wherever she dey now? How will she feel? Judy Austin, they don dey tell you make you comot hand for this man marriage. Judy Austin, many people come dey say, Judy Austin, you do this one o, you do this one very well, because me no understand wetin dey go on like this, my country people. The matter dey vex me. If you hear my voice as I dey broadcast this info, you go know say I dey vex. E dey pain me. Ah ah, no man deserve to, no woman deserve to lose her child. No parent deserve to lose their child. You understand? Even the one wey happen between Davido and Chioma, you see as e pain everybody now again. Queen May, upon all the distress wey the woman dey go through, upon everything wey the woman dey face, upon all the gbas gbos wey be say Judy Austin wan use the woman eye see, but the woman no gree. Upon everything, the emotional trauma, now she now loses Kambili Chukwu. Kai, my country people, how is she gonna feel now? How is she gonna feel? We don dey warn Yo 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 make e comot hand for this polygamy. E no wan hear. Since e put hand for this polygamy, na problem, from one problem to another, from one problem to another. What is even going on? What is all this, my country people? Ah, before I enter the full gist of today, if I no salute una, wetin I gain now? Welcome back to this page. If na the first time wey you dey come across this page, no forget to like and follow, my country people. So the tori of today no be the one wey dey sweet person for belle, na the one wey be say e dey pain person. E pain me well well, and I know say all of una wey go dey listen to this thing, una go still feel the pain, because now the tori wey happen na say the young man read overnight to study e book, as in e dey prepare for exam. So e come choose to study e book overnight, come read the book very well. You understand? After he read his book, he slept, woke up from his bed, took his bath, went to school, wrote his exam and blasted the paper. The paper was good. According to news wey we hear, say the guy sef na him write well pass for the exam because of his study. Pikin wey dey 16 years old. How come pikin wey dey 16 years old dey study overnight? Kai, my country people, you suppose know say this pikin go get bright future. So after the guy come study finish, write the exam, he come come back. Normally, if you come back from school, you don write exam, your brain go dey full. So you go wan go clear off your brain. Na so Kambili Chukwu come go play, my country people. Una dey understand? So Kambili Chukwu come go play football with him mate. As e play football, na where e for dey play ball, na where e for just slump, just kpai, my country people. As e just slump, just give up the ghost. The people wey e dey play football with, which are e friend, they come carry Kambili Chukwu go house. They come carry am from house, come carry am go mother and baby, abi mother and child hospital. From that hospital, before doctor even say make dem do anything, Kambili Chukwu don give up the ghost. My country people, na so e just take happen o. No be small something at all. Pikin wey be say e get promising future just go like that. Ah ah. My country people, nobody know wetin happen deep down to that pikin. Maybe that child was actually in a state of depression because of everything that has been happening in their family. Or maybe that child as well was attacked by this woman called Judy Austin, my country people. It's not a small something, no. This woman wey dem dey call Judy Austin, why won't you stay out of people's family, eh? Even though no be you even do this one, where you think say make people point their hand go? Na you, definitely, their hand will come back to you, Judy Austin, because there is no other person that is capable of doing this. You know, everybody know say 100% this thing na attack, because person no sick, person nothing happen. Pikin just slump, just kpai. No be say you sick, no be say anything happen to you. Ah, my country people, it's not a small something o. No be say nothing happen to you. You sleep, you woke up, no headache, nothing at all. Only say you just come from where you go write exam, go play football. Na so you just, ah, Judy Austin, my country people, this one pain everybody well well, and na my own concern now na how May go feel. Yo yo yo, dem don tell you, see, you don put problem upon your family. You understand? So even your eldest daughter now, which is Daniela, how do you want her to feel that her brother, wey be say they gather grow up together, just slumps and kpai like that? Where you wan make she go? This Judy Austin, you go answer query for this matter, I sure, 100% sure. And Yo yo yo, see why you have exposed your family to the wiles of the enemy. See how you have exposed your family to the dangers of polygamy. See how you have, you see, when the hedge is broken, the serpent will bite. You know, see how you don comot the hedge of your family, and right about now, the serpent don dey bite as e dey hot. Normally, if man dey monogamy, na wetin Bible recognize be that, monogamy, and then the blessings of the Lord go dey your family. No be the one wey be say you go go marry many wife, you go say God say, and Yo yo yo, you lied against the name of the Lord. Come say God say na polygamy be the normal thing, which is not true. No be wetin God talk. That one na old covenant, Old Testament. Nowadays, even Jesus Christ na talk that one, say one man, one wife. You no know all this one when you take sign monogamy with Queen May. All of a sudden, Enugu Akpagari don brainwash you. You come suddenly believe say na God gats call you to go do polygamy. Now you don see repercussion now, abi? How do you feel now that you have lost Kambilichukwu? How do you feel? How do you feel? We don dey warn you. I hope this serve as a lesson. E dey pain everybody o, but I hope this guy go get sense, really go sue this woman to court, really arrest this woman and tell this woman to live his life. You understand? If Yo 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 no take up this case, I sure Queen May will never let this case go down. Queen May will take up this case to the last. Queen May will not allow this case to fall on the floor without she attending to it, because this is her first male child, and the male child is the heir of the family, my country people. No man go just dey allow him male child, first one for that matter, wey be say na him go inherit the property. Now, if the male child wey suppose inherit the property come kpai, who go inherit the property? No be dem go come wan carry am go meet the pikin wey Yo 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 get with Judy Austin? My country people, this one no go happen at all, because this matter, e no go end like this. I go continue to dey give una info on how this matter dey go, because na police station this matter go end, na court last last na im go settle this matter between Queen May and Judy Austin Obasi. Because Yo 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 dey do like brolosho, e dey do like woman wrapper, e no even know wetin e want. His career is sinking now, his family is sinking now, his life is sinking. Una remember the story of Job in the Bible, una dey understand? So wey be say e lose all the children once because of one test wey devil come. Na so e come dey be now. This one, na you come by yourself go open door for devil to come your family, and you see wetin don dey happen. Kambilichukwu, ah, may your perfect soul rest in peace o, my country people. So make una drop una condolences message for the comment box. Make una drop all una condolence message. How the thing heavy for una heart, make una pour am out for the comment box. And I swear, make una share this video. Until next time, guys, it's the Aproko Boss Lady signing out. Bye, guys.